IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Personal nga inpakamon iti publiko ni Governor Matthew Marcos sa Manotog iti special someone na isonton iti asawaan na ito may nga bulan iti Enero iti taon 2026 iti inaugurasyon iti ng ato iti kalman iti Saturday iti sa arena mismo nga inuna na kinablaawan ni Governor Matt ni Miss Earth 2013 Jamie 2014. Correction, 2014. 2014 idol ba nga iso ti inan Kalaysa iti umay nga tawen madlaw iti panagsapata ti gobernador nga sa Bali iti Aurana gabot tagi ng witness ket dati special someone na ang isunton iti asawa na Idol Bernard. Iti speech na sa inyo na atin nablawan kin impakamunan iti publiko inalandayag nan nga isunton iti asawain na. For the record, sinadya ko yan. I figured, why not? Unang-una, gusto ko lang po batiin, of course, my only and best half and wife-to-be, Jamie Harrell. Data Idol Bernard ito'y panang personal nga panayam amon ni Governor Matt iti asawa na nga ni Jamie Harrell. Kasamo tayo iti napalabas nga tawen aday iti post iti Instagram accounts ga iti proposal na kini Jamie Harrell. Kini Independence Day inamin ti gobernador nga Kalaysan iti mga iti Petsan ay intulo January 20 mid-year mid-month iti January 2026. So iti kalman so nagbandatang sentro iti Sabado iti publiko kalpasan nga nabuyada dito'y inaugurasyon iti local officials iti probinsya ti Ilocos Norte. Ang tanong iti social media asalundungatan no agatendar iti pamilya Marcos ay direto'y nga kasar ti gobernador amutin iti agdamang situasyon iti politika. Idol Benny Salipio, Tatak, Aramen.